kuswa kodwa ingome ngaphakathi kwami ibali sibali lokuwa nokuvuka komuntu nolonwabo lungapheliyo ndathandaza uyivele ngoma izovuselela umphefumulo wakho inika ithembela intsha ndathandaza uyivele ngoma izovuselela umphefumulo wakho inika ithembela intsha Aqui mticheresi zverese taisangene ndira ndikotambori DTBT vari #throwback Thursday namusi nga lavuna lamanakanaka lavuna nani lavori lo dzengelo nga mandesesa ndichikhotena no phepera zori vone vakutiphinda nga manda hane fune vene va hone mticheresi zisina ndavori vagai vananyiwa gai vakuta mini landamelelo ri vone potisa make mshimendo vari ndiya mathakini nga manda vane fune va hone mticheresi muthu ndivone khava difiva wanthanga manda mticheresi muthu ndivone ndikwambori ne dengala rita kuchedza ngalo vaya zwipfa zori livambudzane ngemrahoni musi ri khudiva vomantwa vana musi ri khudiva vafundani nathi vo swikolo zwibajini ndikwambori ndinga swifhinga zwa murahu musi shango lichilolala musi shango lichilolala ndi makadzi va vana Zahara ova Siyete ova na DJs Boo ene yavo ri va vodakha vane va chikhori lengoma ndi DJs Boo ova Siyete ova na makadzi va vana Zahara vodakha vone na ma-heatwave ene yavo ri ndiyakana nga manda ma-heatwave ene yavo ri va ta swi timbula zwo ri o ximiwa nga manda o vuya ximiwa nga manda swi dakha vona ni vavili ri chamba ka DJs Boo ri va ri khomba nga muswene ene yavo ri u divesa Sibusiso Liope ene yavo ri van'we va da mu diva zwo ri ndi mun'we wa dzifounder dza Mo Fire ndi dzifounder dza Mo Fire dava vo ri u dava vo ri u na dzibugu u na dzibugu u na bugu ine divesa Billionaires Under Construction u na bugu ine divesa The Art of Hustle ndi mun'we wa vathu vene va vo ri vo founder Hustlers Academy ndi van'we vathu vene va vo ri va ku xuma zwavhuḓi nga maanḓa ri sedza nḓowetshumo ine vo ri ndi ya vumvumvusi ri tshamba nga Zahara makhadzi wa vana ri khomba nga vulelwa Ntukana ya Nkutukana madzina hone u hapfa zwo ri ha ngo to litshedza ndi khomba ri ndi madzina ane vo ri ndi siko vhona nga ri ndi tshipedi fhedzi makhadzi wa vana Zahara ndi muthu ane vo ri o mamba a thonidza mafhungo kha dzivhegeni kana ndiri kha miṅwedzi ine ndo vo ri ndi miṅwedzi yo fhiraho hanefho ndi ene o vha tshi khou amba zwo ri u khou ṱoḓo tshata o nombora zwimamalo nga to ralo fhedzi ndi swika mafhedzi ri mthitshirisi yo takutshedza ngo to ralo mbeke ya mushumo namusi nga lavunalamanaka vari TBT #throwback Thursday vana mastermind master of radio ndadzira murakhudza ipfi ndi bva zwino swika zwezwo ndi chabasa mthitshirisi ndi kutendela furefure zwo ri vone va ku ḓiphina nga maanḓa hanefho ndi va hone henda ndo swika ngo to ralo mane vone mthitshirisi kha vha ḓipfa vho ṱanganedzea ndi khou ḓi ri khuya moreng hallo dumelang ya ndo ne ku ḓivha ya ndau ya dzedza ri ḓi zwo ri ndi mini fhedzi ndi ḓo ṱoḓulusa ndi dziṅwe dza dzi line dzine nda vho ri ndi tshi dzi amba u hone muṅwe mushumisani no ḓivhesa
una mshado udzifuna nga manda fhedzi ayo ndi ayo ndi nṋe musathu wa vhadau tshini tshinyampunga tshene weri malepfadzi ala tshi khou tshimbila ndo bebyo nda upfa mulanga muḓini wa musetha zwa nyita uri ndi mbo ḓipfhi musatha mulanga ndi tabuka dzipfa khala tshemba mutale hangefho suni kanda dzwa tsapfura ngaho ndi taxi dzavho ravhutsi ndi sangwi small arazo mamidzi khathihi na big bags ya mpho tshendama vhatanzi dza vhatanzi bo Calvin ndi vha mulovhedzi ndi kutenda uri fhirifhato zwo ri vhona khou ḓiphina nga maanḓa hanefho ni vhone vha hone mthitshirisi u si to vhona uri mini sino timatima sino hana muḓifho tshikondoni khondoni na khanani mthitshirisi yo fhirithira ngo to rali mbeke ya mushumo ndi ḓivhesa mbeke ya mushumo the morning boat musi muthu swika na mutano hanefho kha Mutale FM vhona khou ṱoḓa doba kha vhe kha YouTube channel ya vhorine vha swika vha ri Mutale FM website ya vhorine i ri www.mutalefm.org ngeno kana ndi Facebook na Twitter ndi na Instagram ndi Mutale FM kha ri themba nga vhona mthitshirisi u vhuya fhedzi ri sa phanḓa na mbeke ya mushumo ri nda ya nduni. Hey, X-Ray, nina lutamo lotuma tupana nonga ziliwa zilo tisonante. Ziliwa zitipele ngao, zinyambile nyambira. Hey, ni kwamba zinyumbe nyumbe. Kadito sibasa na jiramba, hapa sikare ovura. Sibasa ni tine na Shoprite, kampono na msange pasi. Jiramba, Ngiritel Center, Malone. Rita ngane tanabara wafuna kakuna uswana nama. Ngabari kwame, rotuna rolindera. Sibasa ndi 015-963-0069. Jiramba, 015-967-0042. Caricos, Bakandirira ngapepo unoburia. Masoma bila hera, dynamite, yo sikana mune unoburia. Pepa mungotobe vaifana ruti, imanga cheza jersey na tracksuit. Wana kutanzinga udara, banga kwa maratando Leslie ka 076-624-2597. Kana pumuto ka 079-668-7868. Mutengo, dijahora. Masoma charinde. But there Kezo vari ndi Mutale FM for you for all mastermind master of radio ndo zirambira kudza FM ticheri ndo bazo nosika zvezo ndicha basa ndichikolibwa mwana muti chisambeke mshumo anepo nepa hone zvisina ndaburi ugai bana yo gai bakota mini mticheri sindikhamburi namsindi dbalana laburi ndi dba la bubiri mwedzi ukudba mwedzi wa fulwana giri mbiri fumbiri ndi ngwandi zithu za June 2020 rikha mwedzi no buri ri bari khoerelwa lishakandira kha shango la South Africa Chipembe muna wa bane Nelson Rolihlahla Mandela batozumela zori Nelson Rolihlahla Mandela ndi mu president wo thoma wa murema kha shango la Africa Chipembe nango rikhobale ero ngo to ralo ri muya wabo kha u edele nga mulalo fhedzi mthitshele ndo mo ḓivhuya hafu u vhuya fhedzi ri khoḓo ri themba ri fara nyambo dzena na muṅwe ane a vhori u khou ita zwo nga maanḓa zwi tshi ḓa kha nḓowetshumo ine ya vhori ndi vho mvumvusi ono ḓivhesa Takalani Manenzhe u ḓivhidza muvhonetsheli tshedza tsha Venḓa uri o kona u vhonetshela Venḓa ḽoṱhe uri o kona u vhonetshela Venḓa ḽoṱhe ndi musi nṋe muṋe tshi vho to ḓikhuzedzela fhedzi nṋe thina vhuṱanzi nazwo nango kha ri mbo ḓi namba ri muṱanganedze ngo to rali Manenzhe Takalani muvhonetsheli ndi khou muṱanganedza kha mbeke ya mushumo ya Morning Boat na Mastermind Master of Radio. Ndi khou fanela tshikolo wangu ro ṱanganedziwa muhashi muvhonetsheli kha ḓo dovha mphirisi kha ḽi a fhungo ḽi ra vha ri khou amba izwi zwo ri ene u a kona u vhonetshela Venḓa ḽoṱhe ndi khou amba uri kha ḓo zwi ṱanḓavhudzavho a to vhudzavho vhathetshelesi ndi zwenezwo muhashi nṋe langa itshi ndi a tenda u vhonetshela Venḓa ḽoṱhe ngo to ralo ḽa dovha hafhu ḽa tsireludza ḽa tsirelela na vhuṅwe na vhurati Venḓa ndi nga ḓi tshi ḓivhisa uri ndi muvhonetsheli wa Venḓa uri na ngeno tsheḓo tshi nga tshi khou ḓi vhonetshela ndi khou amba uri musi ri khou ḓi kona u vhona hanefha ri songo funga mavhone ri khou ḓi vhona nga tsheḓo tshawe thiri ndi khou tenda nga maanḓesa tsheḓo tsha Venḓa muvhonetsheli Takalani hei kha ḓo ḓi khoṱedzela vha zwipfhi zwori a ri khou sokou tou amba na muthu fhedzi ri khou amba na tsheḓo tsha Venḓa hei ene muṋe murendi esikhomba nonoyo murendi musifedzi ndi Manenzhe rendi arali sene Manenzhe ndi Manenzhe wa tshitanda tsha Musimbiri ndi Manenzhe musina ndi vhonova Manenzhe ndi vharema na vhana kha ḓivhe Manenzhe wone nga golela mvula Manenzhe ndi vha tshikasile tsha Manenzhe
chene isodarenga mvula mumachino daranga maviri vamanenje ndi vamashate vanyalwadzenga asidzanga halo andiro vone vusina muruti mugoni gunoruti wanga vamukome ngeno imanenje mutifeziwo vadeye makapakapa risariina mana zoshikashure nemanenje wagona neimanenje ndichiri siti kuda mari ndi mutata FM vari for you for all mastermind master of radio ati ndote ndanzwa natakanani manenje udivesa chedza cha venda ndimuvonecheri vomupa kurara udirendedzere nga ndira yone ndikwamuri riascoda zvino riasfuna riascoda mani hei takanani manenje zvine kuti ndizvodinga mandari kosifuna sesa kafarisa ngoralo mwana washu azviita sesa fedzi pungo reipa atakana ni manenje uri ane owela kha vathu vene vavori vonangwa vatosomela muxirisi zori dzidzimama award ndi dzimwe dza dzi award dzine dza vori dzitia annually kana dzitia ṅwaha na muṅwe zwenezwo dzo dovha dza vhuya hafhu kha ṅwaha wa girimidi 2020 zwenezwo tiwone takana ni manenje ene ra khomba na musi onangwa ni fana ne vori u dovha a tshi khou votheliwa farelo kha mungonoyo u ḓo vha tshi khou votelwa kha hei category ya vhurendi ndi kuri ndo fhulefhela zwo ri ndi khou zwi amba zwone ndi hei category ine ya vhuri ndi ya vhurendi kha ḓo vha vhudza zwinzhi takalani manenje uri musi ri tshi khou amba nga dzi award dzedzi dzine dza vhuri o nange dzone ndi khou amba uri kha vha ṱalutshedze vho thetshelesa vhana mukala takalani manenje saizimo achiona kutarifizisa zva uri dzi award edzinani ndi annual award ndi Mzansi Arts and Media Awards nendo nangwa kha category ya best poet ngoralo uvotela venda the poet monichiri la SMS mama 340124039 zinafana ri vachiita musi vachi SMS vafana kusiya space vukati ha mama na code yanga yo vota inava 3401 ngoralo and then SMS eyo ikosta 200 fezi free SMS do not apply. Zizo kuramba zori SMS zavura komo za mahala azishiwumi afano ka uvotera o vado mufarira kha zwine zwiamba zwone ndi amba ri a songo to amba ri dzifie ngori vha vona khomo vha nga ḓaḓa vari zwo bailisa ndi shumisa vota khomo ngoralo so ezi zanga vota khomo azishiwumi afano hai uko ḓa zama u amba fhedzi uri network kana ndi dzi SMS dza mahala azishumi u khou amba ngoralo mthirisi vha ḓo mufarira kha zwenezwo fhedzi kha vha tshizongwe manenje takalani uri kha mutatisano wonoyu ro sedza nga maanḓesa kha hafhanoni kha best category kana ndi ri best poet kana category ya best poet ndi henefho lene u khou ṱaṱisana na vhathu vha gai arali kha musi khou vha ḓivha hone zwi winwa u khou wina mini kha musi arali tshi nga ri thwela vatatisana vane nda khou ṱaṱisana navho a thi nga sori ndi a vha ḓivha fhedzi ndi vhona hu na Poetess Maya ndi vhona hu na Renzelani na vhaṅwe vha matsonga hanefha vhaṅwe a thi tori ndi nga vha ḓivha ngoralo zwine zwa nga vha zwi tshi khou winiwa ngoralo ndi 2500 na laptop na trophy ava ri ne ri khou mutambela mashudu takalani manenje mutshirisi kha vhathu vha songo zwibvaho o ri a tshi zwiambedzela makhadzi o vhana a ri o dzhenela kha category ine ya vhori ndi ya best poet siko namba fhedzi uri u a kona u renda u a ḓivha ndavha dzawo mutshirisi ha nga soko tou vha murendi nga mistake ha nga soko vha murendi nga phosho u khou ḓivha ndavha dzawo makhadzi o vhana hanefhaḽa ndi ine vha tshi ngo mvotela kha vha ri mama MAMA nga vha sie space vha ri 3401 vha i rumele kha nomboro ya 40439 ndi a dovholola hafhu mama ine ya vha MAMA vha rwe space vha ri 3401 vha rumele kha nomboro ine ya vhori ndi 40439 SMS nthihi u khou pfi ndi R2 fhedzi dzi SMS dza mahala hupfi a dzi shumi kana ndi ri a dzi shumi ndi songo tori hupfi ngori ene muno to zwiambedzela nefa manenje takalani muvhonetsheli rine takalani manenje muvhonetsheli ri khou mutambela mashudu ri ngavha zwi ḓo zwi tshimbila nahone a songo pfa tshitimatima ri ḓo ri vha dzi tshitshavha kha social media dza vhorine ndi khou amba nga Facebook, Twitter khathihi na Instagram hanefho nne ndi vhathu tshi ḓo kona u zwi vhona zwavhuḓi ri vha vothisa hani kha vhane a vho ngo zwipfa ri khou ḓi ri zwinzhi zwi munakele manenje ndi khou zwi livha nga maanḓa mastermind ngoralo
khamusi u tshi nga nyango ḓivha manenzhe zwine a nga dovha nyango ṱahisa hafhu kha vhathetshelesi zwine thungo zwi vhudzisa kana zwine thungo dzhena khazwo ndi zwifhio manenzhe? Kha tori ri tshi khoma nga manenzhe takalani ndi muzana u no bva vuwani kha ḽa Mangirasi nga miṅwaha ndi 18 ndo phasa grade 12 nga 2019 ngoberalo zwa uri ndi zwone ndi zwi thoma nga 2014 usika zwino ndi kha ḓi ṅwala khathihi no renda. Vha zwifha mthetshelesi zwori ndi kale nga maanḓa khou shumiwa ndi kale nga maanḓa hu khou shumiwa hu khou vheregiwa ndi amba uri ubva 2014 a si zwithu zwiṱuku mthetshelesi ndi khou tou amba uri a si zwithu zwiṱuku na luthihi ri a zwi livhuwa nga maanḓa fhedzi vho mara sa ri ṱuwa manenzhe vho kha ḓo rwavho ḽaini 2 3 ai uri ane khou pfhelela ini kha ḓevha to rwavho ḽaini 2 3 a si khou tou ḓikhoḓedzela a tshi khou tou rwa zwa serious vhathu tshi vha tou zwi pfha zwori ya hoyu ṅwana ndi murendi. awo kha ri ndi vha honest ngo to ralo ndiri u tshi kha ḓivha ene ane a vha wa manenzhe vha manenzhe ndi vha rema na vhana nne ndi manenzhe wa gono ndi musina ndege ya tshivhonwa ndi manenzhe wa tshikasule tsha manenzhe tshisodali nga mvula madala nga mavhilivhili ndi manenzhe wa mashake wa nyalwa dzenga u tshi dzenga halo hanjiro kusina muri tsungoni buno ri tswanga vha mukome ndi zwono manenzhe mupfisezi wa madela na kapakapa risari na manali tshikasule ne manenzhe wa gono ndi manenzhe uri madaiva no pfi ndi makapakapa. Hey, takala ndi manenzhe muvhone tsheli tshedzo tsha venḓa ro livha tshifhinga tsha wathiri nahone vha songo vhilele mthetshelesi kha vhane vha pato khou ṱoḓa u pfha manenzhe nga vhuḓalo ri ḓo tou ri onesa nga luimbo lwawo musi ri tshi onesa luno lu ḓivhea sa the lake of sorrows zwenezwo kha ri thome ri fhire nga fanela mthetshelesi u vhuya fhedzi ndi sa phanḓa nda mbekanyamushumo thiri nda ya nduni. Vhathu vanzhi vha ya zwi funa u tou nwa maḓi o tou gwa miḓini yavho fhedzi tshelede ya hana vha na thaidzo ya uri musi vha tshi ṱoḓa maḓi vha tou ṱanga lwendo. Easy Borehole Drilling Easy Borehole Drilling vha khou thusa lushaka nga u vha gwela maḓi miḓini yavho u bora maḓi hafa ha ease ri thusa vhoṱhe vhone vha tou badela fhedzi hafu ya mutengo wo tiwaho iṅwe vha nga ḓi badela zwavho nga ṱuku nga ṱuku a hu na nzwalelo. Ri wanala Thohoyandou 2010 Center office number 1B. Eko ḓivha Mutale FM but for you but for all mastermind master of radio ndo dzula nda pavha khudza FM mthetshelesi ndi ulivho nga maanḓa mona motho tshi sambeke mushumo zwo sina ndavha vha gai vha tanyiwa gai vha khou mini mthetshelesi landa meni lori vhone vho tshi sambeke mushumo ndavha ri ndi mbathakini nga maanḓa vhane phone vhone vha hone zwo sina ndavha vha gai vana nyiwa gai vha khou mini landamele lori vhone vho thisa mbeke mushumo ya mathekini nga maanḓa muḓipho khunduni na khana ndi ngo to rana mthetshelesi ahone mafhungo ane vho ra khou ṱhodza mafhungo Rosidando wo tshumene vhori ndi ya mumvumvusi ahone mafhungo a makhadzo vhana Shoma Jozi u ḓivhe nga maanḓa nga luimbo lwawe John Cena Shoma Jozi ndi ene ya vhori ndi ene murema wo to thoma o sainiwa nga record label ya ngeli United States of America ndi nga ngei khala America khala vo Trump vo Donald Trump Shoma Jozi o sainiwa nga record label ine ḓivhesa Epic Records zwine zwi khou amba fhedzi uri Shoma Jozi u ḓo vha a tshi khou rolo uri kanzwa nga muzika no bva nga ngei Bato zomra zori record label yone mthetshelesi ndi record label ine ya vhori ina vhaimbi vho nonga vho Travis Scott ina vhaimbi vho nonga vho Future na vhaṅwe vhanzhi zwenezwo na Shoma Jozi ono vha khayo nahone ri funa ri zwi livhuise ndi zwa vhuḓi nga maanḓa ndi khou amba uri musi ri tshi amba nga Shoma Jozi ri amba nga vhaṅwe vhathu vhane vha vhori vha khou shuma nga maanḓa Rosidando wo tshuma ine ya vhori ndi nḓowetshumo ya vhumvumvusi ndi nḓowetshumo ya vhumvumvusi nga u to ralo mthetshelesi vha ḓo muambara zwori o bvisa ḽiṅwe ḓinga ḽene ḽa phi John Cena ndi ḓinga ḽene ḽa vhori ḽo ḓo leta trend nga maanḓa and ya beri tshi amba nga Shoma Jozi a ri khou amba nga muthu ane ya vhori ndi muhuluhulu ri khou ḓi amba nga ṅwana muṱukuṱuku ane ya vhori u khou ḓiphandela u khou ita zwiula nga maanḓa Rosidando wo tshumene ya vhori ndi ya mvumvusi ri khou amba nga muzenyana o bebiwaho nga dzi 9 dza May 1992 nga ṅwaha gidi dza ṱahembili ene ya vhori una miṅwaha ya 28 years ndi vhaṅwe vhathu vhane vha
vha vhori vha khou shuma nga maanḓa zwi tshi ḓa kha nḓowetshumo ya muzika. Vha ḓo sumbedza zwo ri Shamma Jozi u dovha hafhu a ḓivhea sa Maya the poet kha musi vhaṅwe vha nga sa zwi pfhesesi, mara Shamma Jozi u dovha a ḓivhea hafhu nga dzina ḽa Maya the poet. Ndi muthu ane a vha uri o vha tshi ita zwa renda u actor khathihi no repa musi a tshi khou ḓivha muṱuku, kana ndi musi murunzi u khou ḓivha muṱuku nga u tou rada muthetshelesi. Maṅwe mafhungo ane a vha uri a khou ita ṱhodza mafhungo kha nḓowetshumo ya mvumvusi ndi mafhungo a ḽitambi ḽo no ḓivhea sa Generation the Legacy. Ḽitambi eḽinoni ḽi khou pfhala uri ḽi khou ḓo imisa production yaḽo, ḽitambi ḽi khou ḓo imisa production yaḽo. Hezwi ndi nga murahu musi a hone mushumisani kha ḽitambi ḽa Generation o wanalaho a na tshitzhili tsha COVID-19. Ndi mafhungo a si avhuḓi na luthihi nga maanḓa muthetshelesi. Ndi khou amba uri musi ri tshi amba nga coronavirus ri khou amba nga vhulwadze vhune ha vha uri vhu khou vhulea nga maanḓa muthetshelesi. Tshiṅwe na tshiṅwe tshi khou ima zwoṱhe a zwi tsha tshimbila, tshiṅwe na tshiṅwe tshi vha tsho sitaka lurumbu lwoṱhe. Zwenezwo zwi ri sia musi ri si kona u tou ri mini ndi mini, ngori tshiṅwe na tshiṅwe tshi vha tsho ima muthetshelesi. Ndi khou amba uri vha nga sedza u bva tshe vhu vhulwadze tou ṱaha ho no tshinyala zwithu zwinzhi nga maanḓa. Ro sedza mafhungo a matambwa ya theḽevishini, dzi filimu dzine dza vha uri dzi vha dzi khou ralo u shuthiwa na zwiṅwe zwinzhi. Zwenezwo ḽitambwa ḽa Generation the Legacy ḽo imiswa kana production yene yo imiswa fhedziha farelo kha mungo noyo. Fhedziha hezwo zwi amba zwo ri kha misi zwa zwino ḽi si khou ya TV-ni. Ndi sokou humbulela zwo ri arali vha so kona u wana thandululo hu ḓo swika tshifhinga tshine ḽi ḓo ima, hu ḓo swika tshifhinga tshine TV-ni vha ḓa vha si tsha swika nga tou rada muthetshelesi. Ḽiṅwe ḽitambi ḽine ḽo ima ndi ḽitambi ḽi ḓivhea sa Ḽithapo kana Ḽithapo ḽi no tamba kha SABC 2 naḽo ḽo imiswa nga nṱhani uri vha hone vhaṅwe vhashumisani kha production vhane vha vha uri vho wanala vha na tshitzhili tsha coronavirus kana COVID-19 ene ya vha uri a si mafhungo avhuḓi na luthihi muthetshelesi nga u tou rada thiri. Fhedzi ndi ene mafhungo ane nda vha farela one ṋamusi kha ḓuvha ḽine ḽa vha uri ndi ḽavhuṋa. Vha ri #TBT Throwback Thursday, vha na Mastermind Master of Radio. Ndi nṋe musotho vha dovha vha tshina tshi amba nga dzhena wele mane phadzi a ḽa tshi khou tshimbila. Ndo bebe ndo vha famula nga muḓini wa Musetha, zwo nyita uri ndi mbo ḓi pfhi Musetha mula nga thiri ndi dabuke ndi bva kha ḽa Mutale hafho ni kana dza fhira ngaho ndi taxi dza Vhoravhutsi ndi sangwisi mali ara dza Mamidzi khathihi na Big Bags ya Mpho Tshandama. Ndi khou vha usia ngo rani muthetshelesi thi vha si vhoṱhe. Ndi khou vha sina limbo ndo no bva kha makhadzi wa vhana ndi tshedza tsha Venḓa muvhoni tshiri takalani manenzhe ada tshiri the Lake of Sorrows. Ndo enda thiri ndara dza vhathu. I get away from this heartbreak. I'm tired of showing the fake me. Lord God, when will you take me? I've been drowning this lake since grade 7. I mean, by age I was only 11. Daddy left to work and he promised to come back, but then he never returned. I felt jailed, I felt trapped. Things became more harder when Kuku atakofala. I was only left with siblings and my mother. I depended on grant. I mean, but no grant money don't last, so yeah, life was hard, Joe. The following year, Auntie Atomorala. After 3 weeks in hospital, until Yena Tokofal. Hey, so some days and weeks passed. Memories from the past were still crawling back into my life. It was like pain my life was meant to last. Not yet ready for another misery. Rakula Kumana accident. I was not ready for it, man. It happened so sudden. Situation names who I still remember at 15. I mean, Rakulu had been the best that I've ever seen. Man, it was too early, I was only 13. I was too young, I was still a teen. I couldn't bear seeing it. His casket containing his body going down to his final home. Man, I was going mad. Things turned really bad. It was life without a dad. Okay. Katomo tsuba solo, nike ride solo, then katomo banka solo. I started using drugs. I was using cocaine, human drugs. I smoked excessively. I got addicted. I became so sick. I got admitted. Not realizing the impact it had on my mom. She was so stressed, so depressed. I mean, I was only 14.
Okay, I went for rehabilitation. I was on treatment, I was on medication. That's when I realized, okay, with education, I was recovering, I had to go on with my mission. I was still young, I still had a vision. So when I returned, I was 15. I had to go back to school, make it smart, I was not a fool. So yeah, I had to play it cool, so that they don't expel me at school. I thought everything was well, but then I was still in a living hell. The following year I got stabbed. Fortunately I recovered very fast. Things got rough again when I was poisoned. So there was no choice again, I had to be admitted. Okay, fine, I survived, I recovered. So after 43, I still recall I was sitting under a tree. Then Coach Amfonela RV, I free. Career, can you come to practice please? I mean, network base, so I didn't hesitate. Okay, remember I got with money. I said, see what I was pretty sure in the hour. Okay, then I normally practice. When I was running, I told me feel like dizzy. Things got tough, situation easy. I forced myself to run even though I was dizzy. Boom, I was on the ground. I tried looking around. All I could see was darkness. I tried getting up, but I was powerless. The only thing I was feeling pain. Guess what? I broke a knee. I was injured. Once again, I had to be admitted. Life without a dad. Life on a hospital bed. Man, I was only 16. Now I'm 17, still drowning in this lake. The lake of sorrow, the lake of pain. I'm just waiting for rain to wash away my tears of pain. I can't bear this pain. Drowning.